niphai 6 adap porphai 10 malom Dillai Police Station angkang Dillai Sarihajan Road Zero Point along petrol jangthu karthang pon a-truck registration number NL07AA1087 kachingkoi. Truck tovar along keparpanpet ajok ghonta 3 anbak pupu tovar cheleng pon longledetlo. Kethekdun long atum pen nangkethan pon ke labangso a-truck kepachat pen ajoksi kachingkoi tahai puta nangpachini pon. Hadak asor Mongorsing Teron pen nangkepachini pon ke labangso atovar adu kekek ajoine pen penang an kachingkoi thek pon longlo lapen kachingkoi pen apran kedam nang atum ta do-olo, lasi labangso adim department atum pakengra selam asonte mesenpo puta pachini pon. Tongsekot pen kachingkoi adim along an Dillai Police lapen Fire Brigade atum palidunsi kadokave asai chepari deng ponlo.